Express FM, Win Makonto هذه كارير على راديو إكسبرس FM كيما تعودت كل نهار الجمعة لقيت هذي نصيف ساعة من زمان نرجع فيه على عالم الأغاش خلينا نقول مش ressources وإنما ريشيس هومان عجبتني أنا الكلمة دوبوي قداش وديما جانسيست باش نقولها دونك معنا بالحسن فرشيشي في الإخراج سليم بن عمارة معنا في الإخراج الرقمي من الغربي معكم إكسبسيونيلمون في تعويض لزميلتي نادي منصور إن شاء الله ترجع لكم الأسبوع الجاي وفي حلقة اليوم je suis très heureuse d'avoir deux invités معايا هوني في الاستوديو مدام زينب عطية consultante senior RH ancienne présidente l'ARFORC ouais conseillère scientifique في الكونسيل scientifique du moins de l'université d'été متاع l'ARFORC وهنا باش نرجعو نحكيو عليها باكثر تفاصيل اهلا وسهلا ومرحبا بك بحذنا اهلا وسهلا ولا انا قد فرحانه اليوم مرحبا بك يا مرحبا فرحانه شكرا على الاستضافه العفو يا لالا اهلا وسهلا بك معنا عايشك من خاطر احنا عندنا لاغفور قلنا نحبها برشا وي ايفيدامون زنت ثقافه كولتور معناها لاغفور كيما اون كولتور دونتربريز راهو سي لا ميم شوز لا كولتور اسوسياتيف اوجوردي سي كون ميم كيلكو شوز دو تري امبورتون كيما انت قلت ريشيس هيومان وي Quand on parle de culture associative, on est vraiment dans la richesse. Donc, هذا اللي باش نحكيو فيه انا باش نحكيو باش نحكيو على لونيفرسيتي ديتي معنا زاد كيف سي محمد رويشد مومبر دو لارفورغ اهلا وسهلا بك ميرسي ومرحبا عايشك فضلك يعيشك يا سيدي دونك اليوم لو سوجي كيما فهمتوا هو احنا باش اون فا ديكوفرير كان ميم 25 ايديسيون لونيفرسيتي ديتي دو لارفورغ دونك باش نرجعوا ساعه قبل كل شيء على التكوين نتاع لونيفرسيتي هذه لو بوزوان كي ا ايتي ريسونتي سيرتينمون بور افوار سيت لونيفرسيتي d'été, شنو هما لي بوت منها و ليفولوسيون اللي صارت باش اليوم وصلنا ل 25 ايديسيون وشنو الجديد واهم نجم نقولوا لي ريسورس والا اهم لي زاكس اللي باش تخدم عليهم واللي يخليو بوتيتر اليوم لي ريسبونسابل دونتربريز ولي ريسبونسابل ار اتش زي كيف كيف يكونوا موجودين وعلى شنو باش يخدموا وشنو هما الاليات الجدد اللي نجموا يلقاوهم في لونيفرسيتي ديتي هذه دونك اذا كنا نبداو من الاول مدام زينب 25e édition, donc il y a vraiment un parcours. Nahkiou 25 sene rahou 4 qarn ou nahkiou ala ila kan nakhdou l'âge nta un jeune معناتها un bébé bda ma sfer ou bda hatta lel 25 sene تخلي معترك الحياة وصيي وتخلي الانتربريز ويعرف روحه فيش قاعد يعمل وعنده ان اوبجيكتيف واضح وجلي دوكو هال 25 سنه لو كان نلخصهم كيفاش والله justement Emmanuel كنت نتكلم نقولوا 25 ans ça veut dire une maturité oui une maturité justement en parlant des défis qu'on doit relever quand on est RH des défis qu'on doit relever quand on est dirigeant d'entreprise et des défis que les DRH comme à tous stratégiques des dirigeants d'entreprise doivent relever احنا الكلنا ما نخبيش عليك اون اون فامي هان لارفورغ سا في تري لونتان سي براتيكمون لا بروميير اسوسياسيون دي ار اتش ان تونيزي اللي ني ان 76 وكل وكنا معناها اون اي فريمون اون ا دي ليان انديسولوبل بيان سور اكتويلمون مدام منيرة نوتر بريزيدونت وكل شيء où on a aussi Mohamed, on a eu le plaisir de collaborer, on a eu nos différents, bien sûr, collaborateurs. Je voudrais aussi rendre un petit peu une mention spéciale à Mme Samia Hanoun, qui est aussi notre pilier aussi depuis bien longtemps. Nous sommes aujourd'hui versés dans ce qu'on appelle une expertise de ressources humaines. Nous sommes le 25e khatr. كل مرة on essaye d'injecter du neuf pour que cette fonction puisse non seulement avancer, mais être promue et être reconnue comme une fonction manière capitale. C'est vrai, c'est les hommes et les femmes des entreprises. C'est vrai, c'est les hommes et les femmes qui sont talentueux.
C'est vrai, c'est les hommes et les femmes qu'on doit accompagner dans leur parcours. Donc, les enjeux, il faut que je dise bien sûr la thématique, les enjeux de la fonction RH et la mobilité internationale, c'est qu'auparavant, on a aussi traité de plusieurs sujets. Bon, on a parlé de la DRH comme un métier en pleine mutation. On a parlé de la diversité dans l'entreprise. C'était les journées africaines des ressources humaines. Les Tunis, aujourd'hui, justement, en tant que... en sa qualité, Madame Mounira, présidente d'Arfor, qui est AFDIP, c'est l'Arfor qui préside l'AFDIP. Donc, amène à les 20e journée. C'est très important parce que tout ce qui est réservoir de richesse dans l'entreprise tunisienne pour justement honorer l'entreprise africaine. Khdemna barcha marat ala le management de proximité. Khdemna ala barcha hajet. Ou idak nous sonna lyoum le 25e manel, ça veut dire que quelque part nous avons aussi essayé manéha de fédérer des DRH, des dirigeants d'entreprise, des experts RH. Et la grande originalité de cette association, c'est que il y a une synergie entre, on va dire, les théoriciens et les praticiens, mais on ne le dit pas comme ça d'une manière... Ça veut dire les universitaires et les professionnels. Ça veut dire les gens qui, reconnaissent et ensemble, l'apport de cette fonction, non seulement ils l'enseignent, mais ils la voient sur terrain. Ils inspirent ceux qui sont là, et ça c'est très très important. Donc... C'est pour cela que j'ai toujours parlé de l'Arfor. Ça ne fait pas longtemps, c'était quelqu'un qui avait aussi énormément fait pour cette association. Bon, bien sûr, ce qui est important aujourd'hui, c'est qu'il faut remercier. Voilà, il faut remercier, bien sûr, quelque part, la Konrad Adenauer Stiftung, ils nous ont aidés depuis le départ. Ça, c'est très important. Ils ont nous sommes à la 25e université d'été. C'est qu'on a pu rassembler tous ces gens-là. Et je veux que ça continue parce qu'aujourd'hui, si on fait cette université le 4 juillet, et c'est le conseil scientifique selon plusieurs axes, je voudrais revenir, si tu permets, Mohamed, là-dessus. Donc, on a identifié des axes sur lesquels on va travailler. هذا اللي باش نحكيو فيه احنا اللي باش نرجعوا على لي ديفيرونز اكس اللي باش تخدم عليهم و لامبورطونس اليوم نتاع التيماتيك اللي تحكي عليها نحكيو على لا موبيليتي انترناسيونال في كونتكست اللي هو اسي مش باش نقول موفمونتي وانما ان كونتكست اللي يعرف دو شانجمون تري تري رابيدمون معناتها فريمون نحكيو على اون افيرفيسونس اليوم في عالم سوق الشغل و لو موند دو لومبلوا فاصل صغير وباش نرجعوا نكملوا مع لي ديفيرونت تيماتيك و لي اكس اللي باش نلقاوهم في لونيفرسيتي ديتي دو لارفور. رجعنا معكم من جديد مكملين في كارير ومكملين حديثنا على اليونيفرسيتي دي تي 25e اديسيون لو كان نذكروا جوستومون بالتيم جينيرال دو سيت 25e اديسيون اللي هو مدام زينب ولا سي محمد لي ديفي راش الى موبيليتي انترناسيونال فوالا دونك سا دي تو بالضبط سي دي زاكس اللي حكينا عليهم قبل في كارير ويما حكينا على الموبيليتي والريتونسيون اليوم هذول ريتونسيون سي با لو مو ادوبتي اليوم هو بلوتو اون دو سادابتي افيك سيت توندونس اللي هي الموبيليتي جو بونس لا ريتونسيون سا فا اتر ان دي زيليمون ا تريتي بور فير face à la mobilité. Puis la mobilité, il n'y a pas que
Moi, je la vois de la manière la plus positive possible. Bon, c'est vrai, dans chaque chose, il y a une facette négative et une facette positive, mais personnellement, je vois qu'il y a beaucoup de positifs que de négatifs. Surtout, dans notre pays, on parle de la fuite des cerveaux. Est-ce que réellement c'est négatif pour le pays? Je ne pense pas, parce qu'il y a des retombées économiques et sociales qui sont d'une importance capitale pour le pays. Donc, c'est des questions qu'on va essayer d'aborder à travers l'université. Donc, avec les thématiques ou les axes, un par un, Madame Zainab Khali, Elias Manfine, justement, il faut que je sois une femme à l'université. Bien sûr, ce qui est important, puisqu'on parle des enjeux et des défis, c'est qu'aujourd'hui, face à cette complexité, face à cette incertitude, il faut essayer de s'adapter et de se renouveler, évidemment de se réinventer et tout. Bon, bien sûr, avec les avancées aujourd'hui de l'IA, avec tout ce qui se passe comme transformation digitale de l'entreprise, il faut essayer de trouver de nouvelles pistes de solutions. Donc, on est arrivé effectivement à identifier des axes sur lesquels des intervenants de très haut niveau et d'expérience très riche, des professeurs émérites, Madame Riad Zral, Monsieur Jean-Marie Peretti, Monsieur Charles-Henri Besser-Desor, c'est des gens qui sont là depuis je ne sais combien et qui sont capables, faire justement. Bien sûr, évoluer cette fonction et de nous en parler, mais aussi des DRH de terrain, des consultants, des experts, c'est quelque chose de très, très intéressant. Une dimension scientifique à notre scientifique. Université. Voilà, c'est ça qui est très important. Oui, ça évidemment, Mohamed, je suis tout à fait d'accord avec toi. Donc, on a identifié un petit peu les différents axes pour parler justement de l'état des lieux de la fonction en premier, en premier axe et justement pour dire tout ce qu'il y a comme défi et qu'on essaye de les décrypter ou cool. Et comme second axe, et là évidemment on fait réagir justement le professeur émérite, Madame Zral Loukoulchey, pour nous parler de tout cela, et des DRH de terrain qui savent aujourd'hui justement décrypter. Comme second axe, Arkina a la culture d'entreprise. Ça, c'est très très important parce que c'est une culture d'entreprise qui aujourd'hui est une culture inclusive. Elle te parle de l'équité, elle te parle de la diversité, elle te parle justement de l'inclusion en tant que nouvelle valeur qui s'inscrivent dans ce quotidien de l'entreprise. Mais et tout cela est partagé. On est ouvert sur le monde extérieur et bien sûr avec notre partenariat très riche en tant qu'Arforg et notre collaboration avec plusieurs acteurs de l'écosystème. On peut dire que c'est effectivement très très riche et que c'est très important qu'il y a de la valeur ajoutée. On crée une valeur en tout cas. Express FM, vous créez de la valeur. C'est important pour vous. Alors, évidemment, le troisième axe, parce qu'on n'a qu'une journée. Moi, j'aurais voulu que ça dure des journées, mais on peut pas. Peut-être des éditions Moi. Donc, comme troisième axe, c'est l'impact économique de tout cela. C'est vrai qu'on parle de rétention des talents et que quelque part, la libre circulation des hommes, ça roule fuite des cerveaux. La libre quelque part, c'est la libre circulation. Parce que on fait aussi face à des jeunes générations montantes, qui les générations Z, qui cherchent, qui sont en quête de sens, tout le temps. Et quel est mon quotidien? Donc, il y a des entreprises, qui en font un atout stratégique. Leur marque employeur, j'ai des gens très valables. Et je leur permets, quelque part, non seulement de s'épanouir à l'extérieur, de connaître d'autres expériences très enrichissantes, mais aussi de revenir dans le pays pour nous en faire part aussi et pour faire croître ce pays qui est le nôtre et cette passion. Zainab, si vous permettez là-dessus, c'est surtout dans notre pays, il y a de plus en plus des entités qui, je dirais extranationales, donc qui ont plus d'un seul site. Et puis, ça va être un des moyens d'attraction des compétences, c'est de leur permettre la possibilité de travailler sur des sites hors du pays. Et donc, revenir plus tard s'ils souhaitent. Et donc, on est dans une nouvelle dynamique qui, elle est beaucoup plus à l'avantage
des personnes compétentes que je mets l'emphase sur les aspects positifs. Voilà. Tout à fait, là je suis d'accord, Mohamed. Ce qui est important aujourd'hui, c'est d'arriver à mobiliser ces compétences et de les retenir quelque part, mais aussi au départ à les attirer. Parce que ces entreprises qui ont une marque employeur, qui se concentrent là-dessus, c'est que quelque part, il y a un retour d'investissement sur tout cela. Et s'il y a un retour d'investissement, tout le monde est gagnant-gagnant. C'est un pari qu'on fait et c'est quelque chose qu'on réussit. Arnalech, en tant qu'association, on dit ça parce qu'il y a un partenariat quelque part à faire entre le public, le privé et l'associatif. C'est très, très important de dire qu'aujourd'hui, en tant qu'association et société civile, on arrive à avoir... Manet, tous ces débats, toutes ces richesses, toutes ces... Ça, c'est important parce que les jeunes se retrouvent là-dessus. Et ils sont en quête de sens. Et ils sont dans cette manière dynamique de renouvellement et de réinvention. Yanni Lioum, Madame Zainab ou Si Mohamed, via l'université d'été, les thématiques MTH qui m'ont dit, elle va être axée à la mobilité internationale. C'est ça. Lioum, le hadaf, c'est le chef d'entreprise. Ou même le responsable ressources humaines, il soit aware que nous avons une nouvelle génération, que le khidma n'est pas forcément sur le site, que nous avons une compétence maujouda ailleurs, ou تخدم معاك ou انه هذا ما يضر في حتى شيء العمل نتاعك وبالعكس تنجم تكون انت غانيون وهو غانيون وانه هذا باش نحاول نفهم شويه ونحاولوا نلخصوا بلوز او موان وانه بالاخص معناتها اليوم راهو لا موبيليتي ماهيش ان فران وانما ان موتور وي Tout à fait. Ça, oui. Si vous permettez, je pense que ça va être une opportunité de donner des réponses à une multitude de questions qui se posent. Et donc, c'est vrai, la mobilité, elle fait un peu peur. Ouais. Donc, lorsque je parle de mobilité, il y a des arrivées, il y a des départs. Des départs. Voilà. Donc, et les arrivées et les départs, ça crée parfois des mouvements qui ne sont pas toujours bien appréciés. Aujourd'hui, nous vivons cette situation dans notre pays. Aujourd'hui, on est appelé à trouver des solutions. Donc, ça va être un forum pour essayer de répondre à certaines de ces questions-là au niveau national, mais au niveau micro, au niveau des entreprises également. Voilà. Tout à fait, parce que je suis d'accord, Mohamed, dans le sens où, justement, quand on dit que c'est des pistes de solutions, voilà, ouais. Il faut que les chefs d'entreprise se retrouvent là-dedans. Et quand ils envoient, wahna, on ne fait qu'appeler, justement, à mobiliser tous les participants. Ouais. Ça permet un enrichissement et un débat très, très important. Ou d'ailleurs, on mobilise beaucoup de participants et là, on fait le maximum pour qu'ils soient présents et tout. Même si c'est une journée, on va pouvoir résoudre ce genre de problématiques. Mais il y a aussi quelque part, et je l'avais dit, c'est l'une des originalités de l'ARFORC, c'est que cette synergie entre les universitaires et les hommes de terrain, ça rapproche ces jeunes qui sont aujourd'hui en situation de formation pour devenir les citoyens de demain, se retrouvent là-dedans. Et qu'ils disent que cette mobilité internationale est positive et que cette gestion internationale des RH, d'ailleurs, elle va être aussi traitée aux femmes de grandes sociétés qui vont intervenir. Le programme ou bien sûr, ce qui est important, c'est qu'ils viennent partager tout cela et qu'il y ait un retour d'expérience. C'est ça, finalement, l'apport. Un élément qui est d'une importance capitale, c'est que comment le DRH, aujourd'hui et demain, il est appelé à se comporter en termes de positionnement culturel. Nous vivons dans des entreprises où il y a une diversité culturelle. Et aujourd'hui, on est dans un monde où on parle de plus en plus d'inclusion, on parle de diversité, etc. Puis malheureusement, certaines personnes ne sont pas tout à fait préparées à ça. Donc il est temps qu'on se prépare parce que c'est d'une importance capitale
حتى qu'on traite les gens dignement. Voilà. Donc le fait que je respecte votre appartenance nationale ou la votre appartenance culturelle ou la votre appartenance religieuse et toutes les autres appartenances, je ne les cite pas toutes, ça c'est un signe de respect. Et dans une entreprise, on a parlé par le passé de valeurs d'entreprise, un des valeurs, c'est le respect. Tout à fait. أنا في الكلام اللي تقولوا فيه الكل هاي البرشة وأنه يكون فما عن غطور دكسبرينس وأنه يكون فما وعي en quelque sorte بأهمية اليوم الإيفوليوشن هذه اللي نحكيوا عليها ولا موبيليتي انترناشيونال قعدت لي نقطة وأنت مدام زينب بكري قلت أنه سيبيان أنه تكون فما une synergie بين البريفي البوبليك والأسوسياتيف البوبليك هوني في لونيفرسيتي ديتي اسكو باش يكون حاضر والا لا على خاطر وقت اللي نحكيو على موبيليتي انترناسيونال وقت اللي نحكيو على اون اوفرتور على سوق شغل عالمي نحكيو ليجيسلاسيون زاده ودوكو جو بونس كو سي وحده من لي كلي اللي يلزم اون ديزامورس سلا ومتاج متصير كان في هالسينرجي هذيا. Voilà, et c'est très très important justement parce qu'il y a un code de travail qui facilite bien sûr un peu l'insertion professionnelle, mais il faut aussi que les gens soient conscients qu'il y a un respect à donner au texte de loi, où de plus en plus, le secteur public est en train d'intégrer justement ces notions-là, ces valeurs-là et ces notions. Et ce qui est important, c'est qu'on a beaucoup à mobiliser ce genre de personnes. Nous avons je mets le public ou je mets le privé ou je mets l'associatif. Oui, je connais Havrin Mana, c'est qui serait certain comme ça. Parce que quelque part, ils trouvent des réponses à des interrogations qu'ils ont. Voilà. Et c'est là la richesse de toutes ces rencontres. Et c'est là où on peut dire que lorsqu'on parle d'une 25e université d'été, on a apporter Kimerkoulou une pierre à l'édifice. Oh. Et ça, c'est très, très important. بالضبط. هذاك علاش سألت وان توكا بالنسبة للي قاعدين يتسألوا يحبوا يشوفوا أكثر دي ديتاي على لونيفرسيتي ديتي دو لارفورغ راهو موجودين على الباج نجمو تلقاو لاكتواليتي الكل لو بروغرام ديتاي سورا بيان ايفيدامون انونسي لو 4 جويي اللي هي الدات بالنسبة في تونس دون زان اوتيل اتونيس في شيراتون في تونس ما سي بون قلناها والحاجة Moi, j'ai pas nommé le nom de l'hôtel. Les infos, le coup, d'ailleurs, tu as partagé les communiqués ou l'association ou le page de l'association. 25e édition, quand même, qui m'a dit. Donc, il y a une manière où plus de réussite, comme l'ARFORC, l'université d'été. Ou où on a à chaque fois l'évolution de ce poste-là, les ressources humaines ou les DRH, fait mortalef les entreprises privées, soit-elles ou elles publiques. À la khatr, beumhuma, certainement, je m'en cadre. Donc, merci infiniment d'avoir été parmi nous. Merci. Madame Zainab Atiya, monsieur Mohamed Rouéchid, yatikoum saha, ntoum azed alli tabatouna. Mouch pnoud alikoum barcha, juste l'akhbar, ma Zainab Al-Basti, chna jamaakoum fi Zoom Franchise, ma Arim Bedouya Ayari. Khalikoum alikoum, on va se lier avec vous à la Radio Express FM.